Gott. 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 Aftur. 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 Heimurinn. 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 Takmörk. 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 Kartöflu. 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 Fjara. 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 Blokk. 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 Borð. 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 Leiva. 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 Nemandi. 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 Gott. Gott. Aftur. Aftur. Heimurinn. Heimurinn. Takmörk. Takmörk. Kartöflu. Kartöflu. Fjara. Fjara. Blokk. Blokk. Borð. Borð. Leyfa. Leyfa. Nemandi. Nemandi. Vondur. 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 Fyrirgefa. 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 Hvar. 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 Könguló. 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 Könguló.
Mikið. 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 Saga. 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 Mæla. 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 Fljótlega. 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 Aðeins. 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 Þægilegt. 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 Vondur. Vondur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hvar. Hvar. Könguló. Könguló. Mikið. Mikið. Saga. Saga. Mæla. Mæla. Fljótlega. Fljótlega. Aðeins. Aðeins. Þægilegt. Þægilegt. Undra. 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 Rík. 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 Áhorfendur. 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 Má. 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 Fingur. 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 Rulla. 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 Skál. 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 Mæta. Mæta. Mæta.
Mæta. Uppskeru. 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 Ótti. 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 Undra. Undra. Rík. Rík. Áhorfendur. Áhorfendur. Má. Má. Fingur. Fingur. Rúlla. Rúlla. Skál. Skál. Mæta. Mæta. Uppskeru. Uppskeru. Ótti. Ótti. Setning. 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 Taka. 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 Þjóna. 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 Fá. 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 Vísindi. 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 Bráð. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Miðja. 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 Kolkrabba. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Setning. Setning. Taka. Taka. Þjóna. Þjóna.
fá fá vísindi vísindi bráð bráð til hamingju með það til hamingju með það miðja miðja kolkrabba kolkrabba skiftast á skiftast á fagna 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 vista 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 tilheyra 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 en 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 hunsa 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 Þjófur. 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 Andstæða. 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 Verð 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 sigla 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 ræðu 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 fagna fagna vista vista tilheyra tilheyra en en hunsa hunsa þjófur þjófur andstæða andstæða verð verð sigla sigla ræðu ræðu bílskur
Bílskúr. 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 Knúsa. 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 Þorp. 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 Eyða. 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 Dagblað. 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 Segja. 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 Stöð. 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 Bíómynd. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Bílskúr. Bílskúr. Knúsa. Knúsa. Þorp. Þorp. Eyða. Eyða. Dagblað. Dagblað. Segja. Segja. Stöð. Stöð. Bíómynd. Bíómynd. Veit. Veit. Hver sem er. Hver sem er. Frægur. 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 Stærð. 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 Erlendum. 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 Hönnuður. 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 Hönnuður.
Afrita. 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 Oft. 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 Öld. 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 Bæði. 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 Jafnvel. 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 Hvað? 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 Frægur. Frægur. Stærð. Stærð. Erlendum. Erlendum. Hönnuður. Hönnuður. Afrita. Afrita. Oft. Oft. Öld. Öld. Bæði. Bæði. Jafnvel. Jafnvel. Hvað? Hvað? Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Afhýða. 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 Vandræði. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Flýja. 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 Deila. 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 Þótt. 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 Opinber. Opinber. Opinber.
Opinber. Ef. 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 Friður. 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 Hér að framan. Hér að framan. Afhýða. Afhýða. Vandræði. Vandræði. Við hliðin á. Við hliðin á. Flýja. Flýja. Deila. Deila. Þótt. Þótt. Opinber. Opinber. Ef. Ef. Friður. Friður. Ríkur. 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 Skilja. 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 Lá. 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 Klifra. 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 Skipta. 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 Varlega. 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 Vatnið. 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 Olja. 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 Fjórðungur. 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 Fella. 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 Ríkur. Ríkur. Skilja. Skilja. Lá. Lá.
Klifra. Klifra. Skipta. Skipta. Varlega. Varlega. Vatnið. Vatnið. Olja. Olja. Fjórðungur. Fjórðungur. Fella. Fella. Bekknum. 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 Inni. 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 Sína. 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 Augljóslega. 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 Pósthús. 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 Hellir. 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 Úti. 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 Myrkur. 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 Gæti. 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 Skáp. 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 Bekknum. Bekknum. Inni. Inni. Sína. Sína. Augljóslega. Augljóslega. Pósthús. Pósthús. Hellir. Hellir. Úti. Úti. Myrkur. Myrkur. Gæti. Gæti. Skáp. Skáp. Fær.
Fær. Fær. Fær. Þyrla. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Sap. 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 Thunker. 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 Para. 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 Hlusta. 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 Vilt. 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 Greiða. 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 Hljóður. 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 Fær. Fær. Þyrla. Þyrla. Taka þátt. Taka þátt. Sapp. Sapp. Þungur. Þungur. Bara. Bara. Hlusta. Hlusta. Vilt. Vilt. Greiða. Greiða. Hljóður. Hljóður. Hált. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Efni. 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 Krakki. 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 Krakki.
Erfitt. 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 Verkfall. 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 Áhugavert. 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 Svangur. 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 Blása. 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 Mest. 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 Hált. Hált. Í gegnum. Í gegnum. Efni. Efni. Krakki. Krakki. Erfitt. Erfitt. Verkfall. Verkfall. Áhugavert. Áhugavert. Svangur. Svangur. Blása. Blása. Mest. Mest. Ævintýri. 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 Byggja. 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 Lána. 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 Súr. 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 Teikna. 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 Þetta. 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 Sirkus. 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 Pakki. Pakki. Pakki.
Pakki. Sulta. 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 Vitlaus. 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 Ævintýri. Ævintýri. Byggja. Byggja. Lána. Lána. Súr. Súr. Teikna. Teikna. Þetta. Þetta. Sirkus. Sirkus. Pakki. Pakki. Sulta. Sulta. Vitlaus. Vitlaus. Dýrmætur. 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 Strax. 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 Skjóta. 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 Jarðvegur. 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 Ljóð. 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 Sjönda. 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 Áttunda. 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 Löngun. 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 Hillu. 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 Eitthvað. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Strax. Strax. Skjóta. Skjóta.
Jarðvegur. Jarðvegur. Ljóð. Ljóð. Sjönda. Sjönda. Áttunda. Áttunda. Löngun. Löngun. Hillu. Hillu. Eitthvað. Eitthvað. Hræðinlegt. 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 Rétt. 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 Mikilvægt. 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 Röð. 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 Nerra. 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 Reglíf. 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 Kúla. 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 Örlítið. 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 Hækka. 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 Gefa. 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 Hræðinlegt. Hræðinlegt. Rétt. Rétt. Mikilvægt. Mikilvægt. Röð. Röð. Hnerra. Hnerra. Reglíf. Reglíf. Kúla. Kúla. Örlítið. Örlítið. Hækka. Hækka. Gefa. Gefa. Kjósa.
Kjósa. Kjósa. Kjósa. Ekkert. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Mikill. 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 Heppin. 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 Svo. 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 Dónalegur. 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 Baðherbergi. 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 Tannbína. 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 Poka. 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 Kjósa. Kjósa. Ekkert. Ekkert. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Mikill. Mikill. Heppin. Heppin. Svo. Svo. Dónalegur. Dónalegur. Baðherbergi. Baðherbergi. Tannbína. Tannbína. Poka. Poka. Ferð. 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 Neitt. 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 Vaxa. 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 Himin. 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 Himin.
Sópa. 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 Sixalkalina. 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 Innehalta. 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 Hosti. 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 Nefna. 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 Bitur. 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 Ferð. Ferð. Neitt. Neitt. Vaxa. Vaxa. Himinn. Himinn. Sópa. Sópa. Sixalkalína. Sixalkalína. Innihalda. Innihalda. Hósti. Hósti. Nefna. Nefna. Bitur. Bitur. Met. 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 Stemma. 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 Reiður. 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 Slétt. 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 Ferðast. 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 Bíta. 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 Fjórða. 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 Teiknimynd. Teiknimynd. Teiknimynd.
Teiknimynd. Foreldrar. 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 Rólegur. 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 Met. Met. Stemma. Stemma. Reiður. Reiður. Slétt. Slétt. Ferðast. Ferðast. Bíta. Bíta. Fjórða. Fjórða. Teiknimynd. Teiknimynd. Foreldrar. Foreldrar. Rólegur. Rólegur. Öðruvísi. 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 Viðgerð. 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 Kastala. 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 Sapna. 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 Rífast. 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 Mynd. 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 Síðan. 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 Nagli. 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 Telja. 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 Sundl. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Viðgerð. Viðgerð. Kastala. Kastala.
Sapna. Sapna. Rífast. Rífast. Mynd. Mynd. Síðan. Síðan. Nagli. Nagli. Telja. Telja. Sundl. Sundl. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Bað. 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 Frumskógur. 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 Kröku. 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 Lím. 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 Sleppa. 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 Hringur. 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 Draga. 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 Nágranni. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Einhvers staðar. Einhvers staðar. Bað. Bað. Frumskógur. Frumskógur. Kröku. Kröku. Lím. Lím. Sleppa. Sleppa. Hringur. Hringur. Draga. Draga. Nágranni. Nágranni. Tár.
Tár. Tár. Tár. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Frí. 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 Sjötta. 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 Risaðla. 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 Annar. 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 Fylgja. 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 Vinna. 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 Klæðast. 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 Einhver. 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 Tár. Tár. Nú þegar. Nú þegar. Frí. Frí. Sjötta. Sjötta. Risaðla. Risaðla. Annar. Annar. Fylgja. Fylgja. Vinna. Vinna. Klæðast. Klæðast. Einhver. Einhver. Umönnun. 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 Eiga. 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 Orsök. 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 Undirrita. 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 Undirrita.
Feimin. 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 Áætlun. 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 Franska. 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 Sem. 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 Aldrei. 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 Umönnun. Umönnun. Eiga. Eiga. Orsök. Orsök. Undirrita. Undirrita. Feimin. Feimin. Áætlun. Áætlun. Franska. Franska. Sem. Sem. Aldrei. Aldrei. Par. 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 Björt. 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 Skref. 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 Sjúkrahús. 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 Dauður. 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 Hver. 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 Tölva. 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 Bænum. Bænum. Bænum.
Bænum. Hiti. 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 Starf. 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 Par. Par. Björt. Björt. Skref. Skref. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Dauður. Dauður. Hver. Hver. Tölva. Tölva. Bænum. Bænum. Hiti. Hiti. Starf. Starf. Læsa. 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 Hugsa. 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 Brjóta. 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 Lína. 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 Þjóta. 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 Lif. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Skák. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Veltu. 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 Læsa. Læsa. Hugsa. Hugsa. Brjóta. Brjóta.
Lina. Lina. Fjóta. Fjóta. Lif. Lif. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Skák. Skák. Í uppnámi. Í uppnámi. Veltu. Veltu. Sölu. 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 Greiði. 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 Eldhús. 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 Fylla. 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 Ungfrú. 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 Súkkulaði. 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 Alvöru. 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 Annar. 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 Leigubíl. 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 Meða. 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 Sölu. Sölu. Greiði. Greiði. Eldhús. Eldhús. Fylla. Fylla. Ungfrú. Ungfrú. Súkkulaði. Súkkulaði. Alvöru. Alvöru. Annar. Annar. Leigubíl. Leigubíl. Meða. Meða. Íta.
Ita. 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 Haf. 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 Pinta. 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 Skina. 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 Lengra. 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 Gleyma. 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 Terra. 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 Sætur. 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 Tjau. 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 Neita. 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 Ita. Ita. Haf. Haf. Pinta. Pinta. Skína. Skína. Lengra. Lengra. Gleyma. Gleyma. Þeirra. Þeirra. Sætur. Sætur. Tjá. Tjá. Neita. Neita. Keppninni. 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 Sjúkrabíll. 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 Lífið. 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 Fyrst. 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 Fyrst.
Engin. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Vel. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Kóróna. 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 Keppninni. Keppninni. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Lífið. Lífið. Fyrst. Fyrst. Engin. Engin. Breiða út. Breiða út. Einu sinni. Einu sinni. Vel. Vel. Koma með. Koma með. Kóróna. Kóróna. Sviði. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Manneskja. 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 Kettlingur. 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 Án. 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 Hvers. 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 Nema. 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 Tannkrem. Tannkrem. Tannkrem.
Tannkrem. Lesa. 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 Bilen. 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 Sviði. Sviði. Á bak við. Á bak við. Manneskja. Manneskja. Kettlingur. Kettlingur. Án. Án. Hvers. Hvers. Nema. Nema. Tannkrem. Tannkrem. Lesa. Lesa. Bilen. Bilen. Matvöruverslun. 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 Fullkomin. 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 Slys. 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 Skipstjóri. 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 Kraftaverk. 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 Nó. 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 Saltur. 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 Verður. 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 Gott. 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 Öðlast. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun. Fullkomin. Fullkomin. Slys. Slys.
Skipstjóri. Skipstjóri. Kraftaverk. Kraftaverk. Nó. Nó. Saltur. Saltur. Verður. Verður. Gott. Gott. Öðlast. Öðlast. Málmur. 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 Giftast. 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 Hreyfing. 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 Einmana. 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 Inngangur. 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 Diskur. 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 Vinsamlegast. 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 Notæft. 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 Verða. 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 Úlfur. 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 Málmur. Málmur. Giftast. Giftast. Hreyfing. Hreyfing. Einmana. Einmana. Inngangur. Inngangur. Diskur. Diskur. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Notæft. Notæft. Verða. Verða. Úlfur. Úlfur. Blóð.
blóð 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 uppáhalds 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 koma inn koma inn koma inn koma inn festa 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 Endurheimta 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 Leikhús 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 Ungur. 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 Nokkrir. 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 Ennþá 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 Blóð Blóð Uppáhalds Uppáhalds Koma inn. Koma inn. Festa. Festa. Bekk. Bekk. Endurheimta. Endurheimta. Leikhús Leikhús Ungur Ungur Nokkrir Nokkrir Ennþá Ennþá flytja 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 betra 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 Latur. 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 Hávar. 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 Hávar.
Halta. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Sársauki. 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 Peninga. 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 Strand. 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 Post. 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 Flytja. Flytja. Betra. Betra. Latur. Latur. Hávar. Hávar. Halda. Halda. Æfa sig. Æfa sig. Sársauki. Sársauki. Peninga. Peninga. Strand. Strand. Post. Post. Japanska. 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 Hrættur. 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 Tungu. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Vekkur. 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 Líka. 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 Fyrirgefningu. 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 Snyrtilegur. Snyrtilegur. Snyrtilegur.
Snirtilegur. Annað. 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 Alveg. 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 Japanska. Japanska. Hrættur. Hrættur. Tungu. Tungu. Kveikja á. Kveikja á. Vekkur. Vekkur. Líka. Líka. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Snirtilegur. Snirtilegur. Annað. Annað. Alveg. Alveg. Vinkjarnlegur. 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 Útskýra. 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 Bíddu. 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 Heyra. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Þvottahús. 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 Móta. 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 Útsýni. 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 Hættulegt. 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 Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Útskýra. Útskýra. Bíddu. Bíddu.
Heyra. Heyra. Búa til. Búa til. Á milli. Á milli. Þvottahús. Þvottahús. Móta. Móta. Útsýni. Útsýni. Hættulegt. Hættulegt. Herra. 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 Velja. Velja. Välja. Välja. Ikring. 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 Taksetning. Taksetning. Dagsetning. Dagsetning. Tvöfalt. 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 Undarlegt. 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 Sandur. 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 Skríða. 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 Um. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Herra. Herra. Velja. Velja. Íkring. Íkring. Dagsetning. Dagsetning. Tvöfalt. Tvöfalt. Undarlegt. Undarlegt. Sandur. Sandur. Skríða. Skríða. Um. Um. Enka aðila. Enka aðila. Gegn.
Gegn. Kínverska. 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 Flucht. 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 Þakka. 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 Vandræðalegur. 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 Útskrifast. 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 Tungumál. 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 Hugur. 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 Tvisvar. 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 Daglega. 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 Kínverska. Kínverska. Flucht. Flucht. Þakka. Þakka. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Útskrifast. Útskrifast. Tungumál. Tungumál. Hugur. Hugur. Tvisvar. Tvisvar. Daglega. Daglega. Vinsæll. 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 Traust. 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 Setja. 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 Sprunga. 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 Munur. Munur.
Munur. Munur. Ellefta. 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 Standa. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Trubla. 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 Sólríka. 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 Vinsæll. Vinsæll. Traust. Traust. Sitja. Sitja. Sprunga. Sprunga. Munur. Munur. Ellefta. Ellefta. Standa. Standa. Ruggla saman. Ruggla saman. Trubla. Trubla. Sólríka. Sólríka. Engill. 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 Grass. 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 Eia. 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 Venjulega. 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 Láta. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Hæð. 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 Olusk. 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 Annað hvort.
Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ódýr. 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 Engill. Engill. Gras. Gras. Eyja. Eyja. Venjulega. Venjulega. Láta. Láta. Reiðufé. Reiðufé. Hæð. Hæð. Ósk. Ósk. Annað hvort. Annað hvort. Ódýr. Ódýr. Sofa. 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 Finna. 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 Rúm. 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 Trúa. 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 Fjársjóður. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Jól. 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 Íkorna. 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 Xylófón. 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 Hefðbundin. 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 Sofa. Sofa. Finna. Finna. Rúm. Rúm. Trúa. Trúa.
Fjársjóður. Fjársjóður. Flýttu þér. Flýttu þér. Jól. Jól. Íkorna. Íkorna. Xílófón. Xílófón. Hefðbundin. Hefðbundin. Verkfræðingur. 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 Fljótur. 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 Klárt. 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 Vasaklútur. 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 Leiðilegur. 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 Höndla. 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 Orðabók. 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 Viss. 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 Slæmt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Fljótur. Fljótur. Klárt. Klárt. Vasaklútur. Vasaklútur. Leiðilegur. Leiðilegur. Höndla. Höndla. Orðabók. Orðabók. Viss. Viss. Slæmt. Slæmt. Fara framhjá. Fara framhjá. Snjallt. Snjallt. Snjallt.
Snjallt. Höll. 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 Hamar. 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 Bith. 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 Venja. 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 Fortíð. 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 Heimskur. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Ljúfengur. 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 Kvarta. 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 Snjallt. Snjallt. Hamar. Hamar. Bith. Bith. Venja. Venja. Fortíð. Fortíð. Heimskur. Heimskur. Taka eftir. Taka eftir. Ljúfengur. Ljúfengur. Kvarta. Kvarta. Kina. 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 Stutt. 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 Sigurvegari. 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 Kenna. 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 Körfubolti. Körfubolti.
Körfubolti. Körfubolti. Kasta. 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 Framboð. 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 Hugrekki. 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 Sveifla. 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 Markmið. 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 Kynna. Kynna. Stutt. Stutt. Sigurvegari. Sigurvegari. Kenna. Kenna. Körfubolti. Körfubolti. Kasta. Kasta. Framboð. Framboð. Hugrekki. Hugrekki. Sveifla. Sveifla. Markmið. Markmið. Heiðarlegur. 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 Gjöf. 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 Meðal. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Duglegir. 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 Markaður. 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 Virðingu. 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 Saman.
Saman. Saman. Saman. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Gjöf. Gjöf. Meðal. Meðal. Á meðan. Á meðan. Duglegir. Duglegir. Gagn. Gagn. Markaður. Markaður. Virðingu. Virðingu. Saman. Saman. Halda áfram. Halda áfram. Fyrirtæki. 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 Mun. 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 Höfuðverkur. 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 Almennt. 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 Vakandi. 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 Hátt. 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 Passa. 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 Höfuðborg. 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 Tegund. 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 Magaverkur. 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki. Mun. Mun. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Almennt. Almennt.
Vakandi. Vakandi. Hátt. Hátt. Passa. Passa. Höfuðborg. Höfuðborg. Tegund. Tegund. Magaverkur. Magaverkur. Mars. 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 Neta. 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 Hrópa. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Virðast. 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 Ýmsar. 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 Grínisti. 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 Hækkaði. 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 Háskóli. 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 Þörf. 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 Mars. Mars. Neta. Neta. Hrópa. Hrópa. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Virðast. Virðast. Ýmsar. Ýmsar. Grínisti. Grínisti. Hækkaði. Hækkaði. Háskóli. Háskóli. Þörf. Þörf. Allavega. Allavega. Allavega.
Allavega. Alltaf. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Þreyttur. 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 Gróft. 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 Tjörn. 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 Áhugamál. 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 Sammála. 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 Klóra. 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 Stykki. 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 Allavega. Allavega. Alltaf. Alltaf. Vegna þess að. Vegna þess að. Þreyttur. Þreyttur. Gróft. Gróft. Tjörn. Tjörn. Áhugamál. Áhugamál. Sammála. Sammála. Klóra. Klóra. Stykki. Stykki.